Hello and welcome to English with Love. Сьогодні буде декілька буквосполучень з літерою W. Хто ще не дивився мій ролик про вимову звуку WOR, прошу перейти за посиланням. Ну, а ми поїхали. Буквосполучення WH часто читається як WOR на початку слова. For example, whatever, whistle, whiskey, while, weather. Знову ж таки, буквосполучення WH на початку слова перед наступною літерою O часто прочитуватиметься як Х. В у нас зникає, замість нього з'являється Х. For example, who, whomever, wholly, whose. Буквосполучення WOR з наступною приголосною читається як звук WOR. For example, worm – черв'ячок, firework – феєрверк, world – світ, worth – вартісний. На сьогодні у мене все. Ось таке коротке відео з літерою W сьогодні вийшло. Я вас прошу підписатись на канал, hit the notification bells, like this video, leave any comment below. Thank you for your attention. Take care, stay safe. Bye-bye.